Ça n'aurait jamais dû se passer comme ça. Nous étions 5. Moi, Jefferson McPherson, je croyais que nous n'avions qu'un seul but. Ce cercueil. Et son secret, qui a déjà enterré 2 d'entre nous. Comment a-t-on pu en arriver là ? Je vais vous raconter. Il faut remonter, il y a 4 ans, au début de la guerre de sécession. Nous, sudistes, avons servi la Confédération avec une confiance aveugle. En face, les officiers de l'Union jetaient toujours plus d'hommes sous nos balles. Nous avons suivi le général Lee, notre chef, dans ses batailles les plus sanglantes. À Kinsaw Mountain, 1300 Yankees sont tombés en un seul jour. 12 000 à Cold Harbor en 3 jours. Ce n'était plus une guerre, c'était un abattoir. Nous nous sommes couverts de sang pour notre général. Alors, quand il nous a abandonnés le 9 avril 1865 à Appomattox, en déposant les armes, moi, Jefferson McPherson, avec mes compagnons de guerre, je suis entré en résistance. L'abolition de l'esclavage était la raison de cette guerre. Mais la supériorité de la race blanche n'était pas notre affaire. Nous avions une autre guerre à mener. Pendant que nous nous battions contre les nordistes, un de leurs chefs, le général Sherman, et sa bande de soudards rasaient la Géorgie et pillaient la Caroline du Sud, notre terre natale. Un butin gigantesque. C'est lui que nous cherchons. Je revois Irving hurler de douleur en chargeant et mourir. Une lettre de sa femme sur son cœur. Une lettre qui dit qu'ils ont brûlé leur ferme, emporté tout l'argent, violenté sa bien-aimée, qui préférera mourir plutôt que vivre dans la honte. Irving, tu seras vengé. Sherman, nous te retrouverons. Cet or que tu as volé, c'est le sang de nos frères, la chair de notre terre. Notre or qu'ils ont fondu en lingots par centaines, les lingots de Sherman. Nous avons traversé le pays sans relâche, compagnons d'infortune, natifs de Bishopville, d'Andrews, de Florence ou Chester. Cinq enfants du pays, bafoués, humiliés. Nous donnerons jusqu'à la dernière goutte de notre sang. Cinq hors la loi, pour une justice. L'Ouest n'est pas assez grand. Sherman